mā, ʻoaʻoa i tō tātou fāriʻi-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, e i te roaraʻa o te hepetoma. I roto i teie faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻaau-ātea. Nō te mea, te mau mea atoʻa e tupu nei i roto i tō tātou oraraʻa, ʻua ʻite ātea te Atua i te reira mau mea atoʻa. Tē nā ʻō ra te perofeta Itaia i roto i te Itaia te pene 12, ʻīrava 3. E huti ʻoutou i te pape mā te ʻoaʻoa, nō te tumu o te pape ora. Terā, te parau a te Atua, e pape ora te parau a te Atua. E au ia tātou ʻia huti i te mau mahana atoʻa. ʻO te faʻanahoraʻa ia, tā te reo o te tiʻaturiraʻa e pūpū atu nei i mua ia tātou i te mau mahana atoʻa, i te mau hepetoma atoʻa. Hōʻē ʻāfa hora, i roto i te tuatāpaparaʻa, hau riʻi te ʻāfa hora, nō te tuatāpapa i te parau a te Atua. E tē ʻoaʻoa nei tātou nō te mea, tē ʻāmui nei tātou i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua o te Atua, i te vauvauraʻa atu i te mau parau e faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tē ʻāmui atoʻa mai ra te taeaʻe Mauna, i roto i tā tātou haʻapurororaʻa, nō te tiʻaʻau maitaʻiraʻa, i roto i teie rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto ia tātou, e tae noa atu i tō tātou ʻorometua tā tātou e fāriʻi nei, tō ʻorometua Hereia. ʻIa ora na tō ʻorometua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na taeaʻe Philip, ʻia ora na ia ʻoe atoʻa i teie mahana, te taeaʻe Mauna, i tātou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te vāhi tē reira ʻoutou, i roto ānei te mau taʻamotu, i roto ānei i te tuhaʻa natirara, nā roto i te rātio. Mau rāveʻa atoʻa, mai te peu ʻāmui mai tātou, ʻāmui mai ʻoutou, ʻia ora na maitaʻi. E tē hinaʻaro nei au e pūpū maitaʻi tātou pāʻatoʻa, i te taime, e tāʻu e tiʻaturi nei, tā tātou e tiʻaturi nei, e arataʻihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, i roto i te ʻohipa tā tātou e ʻāparau, i roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, i roto i te vaiihoraʻa i te Atua, faʻahiti ia tātou, faʻaʻite mai ia tātou, i te mau parau, i te parau mau atoʻa, tā tātou e tuatāpapa i te hora. ʻIa ora na maitaʻi, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, tō ʻorometua Herehia, i te ʻāmuiraʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, i te roaraʻa o te tuatāpapa, mai te roto tātou i te ʻepitetore tā Pauro i ʻāfaʻi, te rata tāna i ʻāfaʻi i te ʻĒtārētia, tāna i haʻamau i Torinetia. Mea rahi te mau parau tā tātou e nehenehe e fānaʻo i roto i tāna pāpaʻiraʻa. E i teie hepetoma, tā tātou tumu parau, te hara ia i roto i te ʻĒtārētia. Te hara, e ʻere i te mau vāhi taʻa ʻē, tei roto te hara ʻĒtārētia. Tōna auraʻa, ʻua ora mau ʻo Pauro i te reira faʻanahoraʻa. Nehenehe ia tātou e tiʻaturi ē, te reira faʻanahoraʻa, tē vai noa nei ia i roto i tā tātou ʻĒtārētia. E ʻere te mea ʻōhie ʻia paraparau i te tumu parau, e ʻere ia tātou ʻia paraparau nō te mea, nō roto mai te reira i te parau a te Atua, hou tātou e vauvau atu ai, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa, te mana o te Vārua o te Atua, nā tō ʻorometua tā Herehia tātou e ʻāmui i roto i te pure. Pure nei tātou i te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. Tē ani nei mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, pārahi mai i roto ia mātou, ʻoia hoʻi nei te taeaʻe Philip, i roto i te arataʻiraʻa o ʻoe, i te ʻāparauraʻa nā tātou. I roto i te vaiihoraʻa ʻoe i te mau taʻo, i te mau parau atoʻa i roto i tō māua vaha, ʻia nehenehe mātou atoʻa ʻia faʻaroʻo anaʻe i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo ʻoe tā mātou e faʻaroʻo nei i tō mātou Atua. Faʻaʻite ʻoe ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro nō mātou i te taʻata nei i te anotau. Faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i te mau vāhi e au ʻia taui, te mau vāhi e au ʻia faʻatitiʻaifaro i roto i tō mātou oraraʻa, ʻaore rā i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Pārahi vārua mai ʻoe i roto ia mātou, pāpetito ʻoe ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, i teie taime nā roto i te iʻoa o Ietu, pure atu ai mātou i teie pure. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tā tātou pure, tō ʻorometua, te hara i roto i te ʻĒtārētia. E te arataʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻo tei hōroʻahia mai e tautururaʻa ia tātou, ʻia tuatāpapa i te tumu parau, tei roto ia Torinetia 1 te pene 5, pene 6 e te pene 7. E ʻite mai tātou ē tē vai ra te mea, te mau ʻohipa i tupu ra. Tē arataʻihia ra tā tātou tuatāpaparaʻa nō te parau, nō te haʻapiʻiraʻa i te parau a te Atua. Mai te mea rā tē ʻitehia ra te tahi taʻiraʻa taʻa ʻē, roto i te parau nō te faʻaroʻo, e te ʻohipa e ravehia ra. E au ia Paulo ʻia tiʻa atu i mua i te mau tāfifiraʻa e vai nei. ʻIa nehenehe te ʻĒtārētia, te tiʻaraʻa o te ʻĒtārētia ʻia pāruruhia. E i roto i te parau nō te hara e vai nei, mai te mea rā, e rāveʻa, e rāʻau tā Paulo hinaʻaro ra e hōroʻa atoʻa ia tātou, e ʻite mai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa, i roto i te fifi e ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia. E te reira rāʻau, e tae atu ai tātou i te parau nō te faʻaipoiporaʻa, e te ʻoreraʻa e faʻaipoipo. E te parau nō te faʻaipoiporaʻa, mea pāpū, haʻapāpū tātou i te parau ē, roto i te tāne e te vahine. Nō te mea i roto i te Pīpīria, ʻaita atu e haʻaipoiporaʻa e vai nei, tāne e te vahine. E i roto i te reira arataʻiraʻa, ʻua hōroʻahia mai, e nō te mea, ʻia hōroʻahia mai te ʻīrava tāmau, e ʻīrava tumu, nō te arataʻi, e nehenehe te ʻīrava e pūʻohu i te mau tumu parau atoʻa i roto i te hara e vai ra i roto i te ʻĒtārētia i Torinetia. Tā tātou ʻīrava tāmau, e ʻīrava arataʻiraʻa i tā tātou paraparauraʻa nō teie hepetoma, tei roto i Torinetia 1 te pene 6, te ʻīrava 19, e tae noa atu i te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, pāpaʻiraʻa a Paulo ē, ʻaita ʻoutou i ʻite, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na. Tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. ʻUa tauihia hoʻi ʻoutou i te taui, e teie nei, e haʻamaitaʻi te Atua i tō ʻoutou tino, e i tō ʻoutou vārua, nō te Atua ïa. Terā, tō ʻorometua herehia, terā te ʻīrava i hōroʻahia mai, e aha te tahi mau manaʻo mātāmua nō te ʻiritiraʻa i teie tumu parau, teie parau fifi, parau o te hara i roto i te ʻĒtārētia, i vai nei i Torinetia, e vai atoʻa ra i teie mahana. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip, i roto i teie tuhaʻa, i roto i te hepetoma, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē vai ra te parau nō teie hara i tupu nei i roto i te ʻĒtārētia i Torinetia. ʻO tā Paulo e ʻite, ʻo tā Paulo e faʻaroʻo, ʻo tā Paulo atoʻa e haʻatoro nei i te ʻohipa e tupu nei. Tē hinaʻaro nei rā, ei ʻōmuaraʻa paʻi tā tātou paraparauraʻa, tē hinaʻaro nei te Atua, nā roto i te mau ʻīrava, Torinetia 1 te pene 6, ʻīrava 19 e te 20, tā tātou ʻīrava arataʻi nō te hepetoma tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē hinaʻaro nei paʻi te Atua e faʻahoʻi te niu mau, tō tātou niu mau. E aha mau te niu, e aha te papa, e aha te ʻohipa e au ia tātou ʻia rave i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e te Atua, hau atu ā, i roto i terā ʻatiraʻa tō tātou e tā tātou hoa vahine ānei, ʻaore rā, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō te mea, mai tāʻu i faʻahiti iho nei, te fifi e faʻatorohia ra e Paulo i ʻō nei, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻoia hoʻi terā ia te taʻotoraʻa tāne te vahine, ā? Terā immoralité sexuelle, ā? E taʻotoraʻa tāne vahine. E mai tāʻu e haʻapāpū nei, tāʻu e haʻapāpū nei, e au hoʻi ia faʻahaʻamanaʻohia e tātou te parau paʻi nō te faʻaipoiporaʻa, i roto hoʻi, i roto pū te tahi tāne e te tahi vahine. E au tā te Pīpīria, e au tā te Atua e arataʻi. E terā te fifi e tupu ra, e tupu atoʻa ra i roto i te ʻĒtārētia nō Torinetia. Teie nei rā, tē hinaʻaro nei tā tātou ʻīrava e faʻahoʻi paʻi te niu, faʻahoʻi paʻi i te feruriraʻa o te mau mero o te ʻĒtārētia, te feruriraʻa, tōʻu feruriraʻa, ʻaore rā, faʻahoʻi te feruriraʻa o te ʻĒtārētia nō Torinetia, faʻahoʻi rā te feruriraʻa o te tāne, te feruriraʻa o terā vahine e rave nei teie ʻohipa. E aha te niu, tā te ʻīrava e parau nei, ʻaita ʻoutou i ʻite? E au paʻi ē, ʻia parau-noa-hia terā parau, ʻaita ʻoutou i ʻite. Terā tōna auraʻa, ʻua parau-ʻē-noa-hia ʻoutou, ʻua haʻapiʻi-ʻē-noa-hia ʻoutou, e teie ʻua parau faʻahou atu nei ʻoutou. Donc c'est une répétition, te tāpiti, ʻaore te tātoru faʻahou nei ʻo Paulo i te faʻahiti atu i te mau mero o te ʻĒtārētia nō Torinetia. ʻAita ʻoutou i ʻite, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi. Terā te niu, terā te fondation, terā te papa e au ia tātou ʻia vai hoʻi, ʻia vai i roto i tā tātou tuatāpapa. Tō tātou tino, e hiero nō te Vārua Maitaʻi. Pārahiraʻa teie nō te Vārua Maitaʻi. Tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra. E ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho. Terā tōna auraʻa, ʻia vaiiho tātou te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻere faʻahou nā tātou e contrôler ra, e ʻere faʻahou paʻi nā tātou e faʻaʻohipa ra i te tino. Nā vai faʻaʻohipa? Nā te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi faʻaʻohipa ra i te tino, nō tōna hinaʻaro, nō te hinaʻaro o te Atua, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua. Tē taʻa ra ia tātou? E te ʻīrava, tē tāmau noa ia te ʻīrava, ā? Nā te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa i te Atua, e ʻere hoʻi ʻoutou i ʻoutou. ʻĪrava 20, ʻua tauihia hoʻi ʻoutou i te taui. Ok. ʻĪrava 19, haʻamanaʻo, e tau ʻoutou i te, ʻaita ʻoutou faʻaroʻo ʻē na terā parau, ʻaita vau e parau ʻē na ia ʻoutou, tāʻu e haʻapāpū atu nei ra ia ʻoutou, e hiero ʻoutou, tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi. E te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi ʻua tauihia ʻoutou i te taui. Terā tōna auraʻa, i te mātāmua, i te taime ʻaita vau faʻaroʻo ʻē nei terā mau parau, ʻia topa vau i roto i te mau fifi, teie hara, nōʻu, e parau paʻi ia vau ē, mai te peu e tuʻu iāʻu i roto i te mau ʻīrava. E parau paʻi ia vau nōʻu, e au e ʻohipa māmā, ʻohipa e peu mātauhia i te mau mahana atoʻa. Te taime rā faʻaroʻo ai vau te ʻevaneria a te Atua. Te taime faʻaroʻo ai vau te parau mau, i niʻa i te fifi, te taʻotoraʻa te tāne te vahine, l'acte sexuel. Te taime faʻaroʻo ai vau te parau mau nō te mahana tāpati. Te taime faʻaroʻo ai vau te parau mau i niʻa i te mau māʻa ʻiʻi. Mau, te taime faʻaroʻo ai vau te mau parau mau atoʻa tā te Pīpīria e faʻahiti nei, tē parau ra te mau ʻīrava, ʻua tauihia tātou. E ʻere faʻahou atu ra tātou, terā taʻata tahito, terā taʻata i roto i te mau peu a te tino, tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻAita faʻahou, e ʻere faʻahou tātou terā taʻata, ʻua tauihia tātou. E tē hinaʻaro nei tā tātou ʻīrava, nō te ʻōmuaraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻahoʻi terā niu, faʻahoʻi terā cadre, terā arataʻiraʻa nō tātou, tātou atoʻa i teie mahana, nō terā ʻētāretia atoʻa i terā mahana, i te anotau o Pauro, te ʻētāretia nō Torinetia. E teie nei, e haʻamaitaʻi te Atua i tō ʻoutou tino, i tō ʻoutou vārua nō te Atua ïa. E taʻa ia tātou, terā te base, terā te cadre, terā te faʻanahoraʻa, tā te Atua e hinaʻaro nei faʻahoʻi ia tātou, ʻa parau ai tātou te fifi nō teie hara e tupu nei i roto i te ʻētāretia nō Torinetia. Tā tātou atoʻa paha e ʻite atoʻa ra i te tupu atoʻa ra i roto i tā tātou mau ʻētāretia i teie mahana. ʻUa parau ʻē na Pauro, te tāpiti, te tātoru, te tāmaha nei ʻo Pauro te faʻahiti ē, tō ʻoutou tino, te hiero ïa te reira nō te Vārua Maitaʻi. Hau atu ā, ʻua tauihia ʻoutou, e ʻere faʻahou mai te mātāmua, ʻua tauihia ʻoutou i te taui, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, ʻia au paʻi te ʻohipa e tupu ra, e ʻia au tā tātou ʻīrava, e arataʻiraʻa nō tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua herehia, ʻoia mau, nō te mea, ʻia tomo tātou i roto i te tuatāpaparaʻa, tē nā ʻōhia ra paʻi ē, i roto i terā tumu parau ē, e taʻiraʻa au ʻore roa tāʻu te mea i ʻitehia, mai te mea ra e pehe roa te parau nō tō ʻoutou faʻaroʻo, ʻia faʻaauhia i te mau faʻaʻohiparaʻa tā ʻoutou e rave ra. ʻIa taiʻo mai vau i nā ʻīrava mātāmua, e tāpeʻa noa mai vau i te ʻīrava mātāmua e piti, i roto i Torinetia 1, te pene 5, te ʻīrava mātāmua e te piti. I parauhia, e taiʻata tei ʻō ʻoutou na. E taiʻata hoʻi, ʻaore roa i ʻite ai i ʻō i te ʻētene atoʻa ra. Tei te hōʻē taʻata te vahine a tōna iho ra metua tāne. Terā, te hiʻoraʻa mātāmua, mea ʻē te parau o te faʻaroʻo, mea ʻē roa te ʻohipa i ʻitehia ra. E tē faʻahahaha noa na ʻoutou. E ʻore ānei e au ia ʻoutou te ʻoto? E ʻia tuʻu-ʻē-hia taua taʻata i roto ia ʻoutou i rave i taua mea ra. Tō ʻorometua herehia, tē ʻite ra tāua i teie fifi. Tei te hōʻē taʻata te vahine a tōna iho ra metua tāne. Terā te fifi e ʻitehia ra te parau, te taiʻata o te ʻatiraʻa a te tāne i te vahine, māuruuru tō ʻorometua nō tō ʻoe mau manaʻo. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻoia tātou e māramarama roa, māramarama nā mua roa. Tei te hōʻē taʻata te vahine a tōna iho ra metua tāne. ʻEiaha tātou ʻia hape, i te feruriraʻa, ʻere teie tōna iho metua vahine. Te vahine ʻāpī rā tōna metua tāne, parau paʻi tātou tōna belle-mère teie nei. E teie te ʻohipa e tupu nei i roto i te ʻĒtārētia. Tē nā ʻō ra paʻi nā tō te reo farāni, on entend dire, hein? I roto i te reo Tahiti i parauhia. Te au ra paʻi e ʻia faʻaau tātou, tē parauhia ra paʻi e, ʻua faʻaʻoʻo teie te ʻohipa e tupu nei i roto i te ʻĒtārētia, i Torinetia. ʻUa taʻoto te tahi taʻata i tōna belle-mère. Tē vai ra terā ʻatiraʻa tāne vahine i roto ia rāua, e te ʻohipa e tupu ra. Mai te ʻohipa pūai mau ā, te taʻo pūai mau ā tā Pauro i faʻahiti i ʻō nei, terā ia parau e, teie paʻi peu. E tātou teie peu e ʻitehia ra i ʻō i te mau ʻētene ra. ʻIa taiʻo vau i teie ʻīrava, e mai te peu e tuʻu vau iāʻu i roto i te huru o Pauro i taua taime ra, taeaʻe Philip, e parau vau e riri vau i te ʻohipa e tupu ra. E riri vau i te ʻohipa e tupu ra. Nō te mea, i roto i te ʻīrava 2, e haʻapāpū mai ra i te ʻīrava 2, e tē faʻahāhā noa na ʻoutou. Tē vai ra te fifi, te hara, e tupu nei i roto i te ʻĒtārētia, e tē teʻoteʻo noa nei te ʻĒtārētia te ʻohipa tāna e rave. Terā paʻi tūʻati-ʻore-raʻa, te parau nō te faʻaroʻo, e te ʻohipa e ravehia. Te tūʻatiʻatiraʻa, ʻati-ʻore-raʻa, te tūʻati-ʻore-raʻa, te ʻohipa tā tātou, te faʻaroʻo, ʻaore rā terā tiʻaturiraʻa tā tātou i tiʻaturi, e te ʻohipa e ravehia ra i roto i te ʻĒtārētia. Mai te peu e, e parau e vau e, i roto i te ʻEpitetore, i te pene 5, i te pene 5, ʻia taiʻo na tātou te ʻīrava 3. ʻIa taiʻo na tātou i te ʻīrava 3. ʻO vau nei rā, taʻa ʻē noa mai ā tōʻu tino nei. E parau paʻi tātou, e ʻere vau e, e tiʻatino atu nei au i mua ia ʻoutou. E rata noa teie e haʻafaʻahia atu ra ia ʻoutou nei, tā ʻoutou e taiʻo. Tē taʻa ra tātou, e rapa, e tō Pauro tō ʻoe ʻĒtārētia Torinetia faʻahiti ʻo Pauro terā mau parau. Manaʻo anaʻe vau āhani ʻo Pauro tō ʻoe, e tūpaʻi iho ā ʻo Pauro i mea, ʻaore rā, e riri iho ʻo Pauro te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia. Fifi, hara i roto i te ʻĒtārētia, e ʻia te ʻĒtārētia faʻahāhā nei te ʻohipa e tupu nei. Mā te ʻore i rave te tahi ʻohipa, te tahi faʻanahoraʻa nō teie hara i roto i te ʻĒtārētia. Te tūʻati-ʻore-raʻa i roto i te faʻaroʻo e te ʻohipa tā tātou e rave nei. ʻUa tuatāpapa na tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, e ʻua ui atoʻa tātou i te uiraʻa. ʻIa, te Atua paʻi, ʻaore rā i te Metia. Mea ʻāmahamaha rānei te Metia? ʻEita, ʻeita roa atu. E nehenehe atoʻa tātou e ui i teie mahana, i roto paʻi i teie parau. Terā paʻi tūʻatiʻati-ʻore-raʻa e te parau, e te faʻaroʻo, e te ʻohipa tā tātou e rave nei. Tei hea te Metia i ʻō nei? ʻAita hōʻē aʻe. Nō te mea ʻua tuatāpapa tātou, ʻua ʻāparau atoʻa tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei ē, ʻia ora tātou i roto ia Ietu Metia, e faʻaʻohipa atoʻa tātou i te reira i roto i tō tātou oraraʻa. E parau paʻi, e roaʻa te tūʻatiraʻa i te parau nō te faʻaroʻo, e te parau, e ʻohipa tā tātou e rave nei. E ora paʻi tātou, te ʻohipa tā tātou e haʻapiʻi nei. E ora tātou, te ʻohipa, ʻaore rā te Pīpīria, tā te Pīpīria e arataʻi nei. E ora atoʻa tātou. E ʻere rā i te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia Torinetia. ʻUa vaiiho noa atoʻa te ʻĒtārētia nō Torinetia te ʻohipa e tupu nei. Nā roto i te reo farāni, taeaʻe Philip, tē parauhia ra paʻi terā taʻo inceste, eh? Inceste, terā ia parau e te taʻotoraʻa te tahi metua i te tahi tamariʻi. I te tahi tāna tamariʻi, ʻaore rā. Terā mea, eh? E au te ture, mea ʻōpani ʻetaʻeta roa te ture i teie ʻohipa e au ʻia rave, eh? ʻIa ravehia. Terā ture ia terā. E aha atu ā paʻi ia i roto i te ʻĒtārētia, e aha atu ā paʻi ia i roto i te pupu taʻata a te Atua. Tā te ʻīrava tāmau ia e haʻapāpū faʻahou ra ia tātou, tā te ʻīrava arataʻi e haʻapāpū faʻahou ra ia tātou, tō ʻoutou tino e hiero nō te Vārua Maitaʻi. ʻUa tauihia ʻoutou, e ʻere faʻahou tō ʻoutou mai teie te huru. Faʻahoʻi faʻahou ra Pauro i te vairaʻa i te arataʻiraʻa, e au ia tātou, iāʻu nā mua roa, ia tātou pāʻatoʻa, ʻia hoʻi faʻahou, ʻia au teie fifi. Mai tā ʻoe e faʻahiti iho ra, taeaʻe Philip, i te ʻōmuaraʻa, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie, ʻia ʻāparau i te fifi o teie hara, ʻia tupu anaʻe i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻere hoʻi te mea fifi. E parau paʻi vau ei ʻorometua vau, e parau vau c'est délicat. Hein? C'est délicat, mea. E ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie ʻia ʻāparau, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie ʻia faʻaroʻo, e ʻere te mea ʻōhie ʻia faʻaitoito, e ʻere te mea ʻōhie ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e ʻere te mea ʻōhie. Te parau nō teie hara, te taʻotoraʻa te tāne i te vahine. Nō te mea, te taʻotoraʻa, l'acte sexuel, te taʻotoraʻa te tāne i te vahine, e taoʻa hōroʻa teie i roto i te faʻaipoiporaʻa te tāne i te vahine. Mea, e parau paʻi vau mea délicat, mea, e ʻere te mea ʻōhie ʻia ʻāparau. E au ra, ʻia parauhia te hara e rave e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia ātea. Terā rā te mau manaʻo hopeʻa, mau manaʻo tāʻu e hinaʻaro nei e haʻapāpū atu i au i teie tumu parau. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua Herehia i mua i teie tumu parau, e ʻere tā ʻoe e haʻapāpū aʻenei, e ʻere te mea ʻōhie. E ʻimi rā, e hiʻo mai rā tāua i teie nei, e aha te pāhonoraʻa, e aha te tahi pāpaʻiraʻa tā Pauro e hōroʻa ra, i mua i teie fifi. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Torinetia 5, te pene 9, e te ʻīrava, pene 5, ʻīrava 9, e te ʻīrava 11, tē pāpaʻi ra Pauro i te parau. Tē pāpaʻi atu nei au i teie nei ʻepitetore ia ʻoutou na ē, ʻeiaha ʻoutou e ʻāmui atu i te taiʻata. Mea pāpū te parau, mea māramarama. ʻĪrava 11. Tē pāpaʻi nei rā vau ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e ʻāmui atu i te taʻata i parauhia e taeaʻe ʻia riro ei taiʻata, e te naunau taoʻa, e te haʻamori ʻītoro, e te faʻaʻino, e te taʻeroʻava, e te haru, e ʻeiaha atoʻa e ʻamu noa atu i te māʻa i reira. E au paha teie parau e te ʻorometua Herehia ʻia māramaramahia. Nō te mea, mai te peu e taiʻo noa mai terā, mea huru teiaha te parau tā Pauro e faʻatae. E au rā ʻia hōroʻahia te tahi haʻamāramarama i niʻa i te mau parau. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Philip. Tē pāpaʻi ra Pauro te rata, te ʻepitetore, e tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e faʻahiti ia tātou te mau rāveʻa, mea nāfea Pauro i te ʻimiraʻa i te rāveʻa ʻia faʻatītīʻaifarohia i te ʻohipa. Nā mua roa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 2, tē parau nei ʻo Pauro, e au te taʻata ʻia tuʻuhia i te hiti, ʻia faʻataʻahia i te hiti, ʻia tuʻuhia, ʻia tuʻu-ʻē-hia taua taʻata i roto ia ʻoutou, e rave i taua mau mea ra, ʻia tuʻuhia ʻōna i te hiti. ʻA tahi roa. ʻIa tuʻu mai tātou terā manaʻo i roto i tō tātou feruriraʻa ē, te faʻaātearaʻa iāna i te hōʻē pupu taʻata. Tuʻu mai tātou terā feruriraʻa, terā manaʻo i roto i tō tātou feruriraʻa. Te piti, Torinetia te pene 1, Torinetia 1 te pene 5 ʻīrava 5. ʻIa nehenehe taua taʻata ʻia hōroʻahia nō Tātane. Mea pūai, hein? Que tel homme soit livré à Satan pour la destruction de la chair. Te toru, mai tāʻu e taiʻo iho nei, Torinetia 1 te pene 5, ʻīrava 9, e te ʻīrava 11. ʻEiaha tātou ʻia ʻāmuimui, e ʻeiaha atoʻa tātou ʻia ʻamu, e ʻia tāmāʻa i taua mau taʻata. ʻĪrava 11, e te ʻīrava 9. Te uiraʻa, nō te aha? Nō te aha? Nō te mea, ʻia au ia tā tātou arataʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi te pāhonoraʻa, nō te mea ʻia tāmau ā tātou te vaiiho taua mau taʻata ra i roto i te pupu taʻata, e aha tā teie ʻohipa e tupu? Tē nā ʻō ra teie manaʻo, e riro teie ʻohipa i te ʻūʻana. E hōroʻa vau te tahi hiʻoraʻa. ʻIa rave anaʻe tātou te tahi fāriʻi ʻāpara. Fāriʻi ʻāpara. ʻIa pē te hōʻē ʻāpara i roto i te fāriʻi, e rave rahi mau ʻāpara, ʻia pē te hōʻē ʻāpara i roto, e aha tā tātou e rave? E tuʻu, e rave hoʻi tātou iāna, e faʻaruʻe terā fāriʻi ʻāpara. E tātara tātou iāna. ʻIa ʻore, te rahiraʻa, te toeʻa o te mau ʻāpara, ʻia ʻino atoʻa i teie ʻāpara o tei pē. Te tahi noa hiʻoraʻa tāʻu e hōroʻa nei. Teie nei, nō te aha ʻo Pauro i rave i terā faʻaotiraʻa? Tē ʻite ra tātou, tē ʻite ra tātou. I roto i teie mau ʻīrava, ʻia taiʻo na tātou te pene taʻatoʻa, te pene 5, ā? Te pene taʻatoʻa. ʻAita e tōmite ʻĒtārētia, ʻaita e tōmite, ʻo Pauro teie e rave nei te faʻaotiraʻa. E au ʻia faʻataʻa, e au ʻia vaiihohia e te hiti. Tē haʻamanaʻo nei au i te parau tā Pauro atoʻa e faʻahiti ra. E faʻahiti atoʻa ra ia Timoteo. Timoteo, tē hinaʻaro nei au e taiʻo, Timoteo te pene 2, Timoteo 2, te pene 3, e te ʻīrava 5. Timoteo te pene 3, e te ʻīrava 5. Mea hōroʻa Pauro te mau hōhoʻa o te huru o te mau taʻata e faʻaitoitoraʻa ia Timoteo. Tē nā ʻō ra, e hōhoʻa paieti hoʻi tō rātou. ʻO te pūai ra o te reira ra, ʻua hunahia ia e rātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, te hopeʻa o te ʻīrava 5, e fāriu ʻē ʻoe i te reira. Tē hinaʻaro nei ʻo Pauro, nā roto i te ʻīrava tāʻu i taiʻo nei i roto i Timoteo 2, pene 3 ʻīrava 5, e parau ia Timoteo, Timoteo, ʻia ʻite ʻoe i terā mau taʻata mai terā te huru, mai terā tō rātou huru, e taʻata hara, e rave rātou i te mau peu, e rave rātou i terā ʻāmahamaharaʻa, tē nā ʻō ra Timoteo, nā ʻō ra te reo o Pauro ia Timoteo, fāriu ʻē ʻoe, ʻeiaha ʻoe ʻāmui atu i roto. Nō te aha? Tē nā ʻō ra paʻi terā taʻo roto i te, terā taʻo roto i te reo farāni, ā? Te reo popaʻā, c'est contagieux. E ʻia vai terā huru, terā hara, ʻia vai terā hara i roto i te pupu taʻata, e ʻuʻana terā parau. ʻAore rā, e haere atu teie maʻi, teie hara, i roto i te, i roto i te, nō te aha? Nō te mea te ʻĒtārētia nō Torinetia tā tātou i taiʻo nei, ā? E ʻua faʻahaʻahaʻa ʻōna te ʻohipa e tupu ra i roto i tāna, roto i te ʻĒtārētia. ʻĀreʻa rā nō Pauro, e parau paʻi tātou ʻua riri roa Pauro te ʻohipa e tupu ra. Nō te reira, e ʻere, c'est dangereux, ā, ʻia vai noa teie ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, ā, ʻīrava 5. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 5 ʻia taiʻo na tātou. Torinetia te pene 5 ʻīrava 5, Torinetia 1, pene 5 ʻīrava 5. E tuʻu atu ai ia Tātane i taua taʻata ra, i te iʻoa o te Fatu ra ʻo Ietu Metia, ʻia pohe te tino, ʻia ora te vārua i te mahana o te Fatu ra ʻo Ietu. E tā tātou e tuʻu ra iāna i rāpae, ʻati rā, ʻua oti, eʻita. Tē tuʻu ra, tē ani ra ʻo Pauro e tuʻu iāna i rāpae. ʻEiaha ʻōna ʻia haʻafifi i teie pupu, terā rā, ʻia ora atoʻa ʻōna i te hōʻē mahana. ʻIa faʻaorahia, ʻia faʻahoʻi mai te Atua iāna. Terā paʻi ʻīrava arataʻi tā tātou. Terā niu, terā paʻi cadre, terā arataʻiraʻa. Tō ʻoutou tino e hiero nō te Vārua Maitaʻi. ʻUa tauihia ʻoutou. ʻUa topa rā rātou i te hara. Faʻataʻa ʻē iāna, terā rā, ʻia nehenehe atoʻa teie pupu rahi, ʻia haere faʻahou, faʻaora faʻahou mai iāna nō te Metia. Tē taʻa ra ia tātou, terā te huru, parau paʻi tātou discipline, discipline ecclésiale. ʻIa tae te faʻaotiraʻa, te parau paʻi tātou, mau faʻaotiraʻa i te vaiihoraʻa i te tahi taʻata rāpae o te ʻĒtārētia. ʻIa hope taua, e parau paʻi vau, ʻia tuʻu tātou te tahi taʻata rāpae. E ʻia hoʻi faʻahou mai ʻōna i roto, taui, vaiiho terā hara tāna e rave ra, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, ʻua faʻahope paʻi tātou terā discipline ecclésiale. Nō te mea discipline ecclésiale, e ʻere nō te vaiiho noa iāna i rāpae faʻaruʻe atu, ʻaita. Haere faʻahou e tiʻi mai, faʻaora faʻahou iāna, ʻia taui faʻahou ʻōna nō te Atua, nō te Fatu. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia māramarama maitaʻi ra tātou te ʻohipa tā Pauro e faʻahiti ra. ʻEiaha paʻi tātou nā ʻō nei, vaiiho noa atu iāna rāpae, vaiiho noa atu iāna, ʻeiaha tātou ʻāmui faʻahou, e ʻere roa atu teie tā Pauro e ani ra ia tātou. E ʻere atoʻa teie tā te Vārua Maitaʻi e ani ra ia tātou. Tē hinaʻaro te Atua, ʻia ora pāʻatoʻa. Te utuʻa o te hara, le salaire du péché, c'est la mort. Le don gratuit de Dieu, ʻāreʻa rā te ora mure ʻore, taoʻa hōroʻa te reira nō ʻō mai te Atua. Te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. Mea tē hinaʻaro te Atua, ʻia ora pāʻatoʻa tātou. Terā ia te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip, i au te tuhaʻa. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua herehia i te panapanaraʻa mai i te vāhi faufaʻa, nō te mea, Nō reira, i roto i te parau, parau mau, parau teiaha, i te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te tahi mero i roto i te ʻĒtārētia. Māuruuru rā i te haʻapāpūraʻa nō te mea, i roto i te reira faʻanahoraʻa, tē parau atoʻa ra Pauro ē, te tumu o te oraraʻa o te hōʻē ʻĒtārētia, ʻia faʻahoʻihia mai te taʻata i niʻa i tōna tiʻaraʻa. ʻIa ora pāʻatoʻa te mau taʻata. ʻAita e taʻata, ʻaita tōna e pārahiraʻa noa atu e aha te hapa tāna i rave. ʻIa tātarahapa te ʻāʻau e fāriʻi i te Atua. Māuruuru maitaʻi. Nō te mea, i roto i te oraraʻa o te hōʻē ʻĒtārētia, e au te ʻĒtārētia ʻia pāruruhia. Nō te mau fāriʻi, ʻua faʻaruru ʻo Pauro i te reira mau fifi. E tē faʻaʻitehia ra i te Torinetia 1, te pene 6, i te parau nō te ʻāfaʻiraʻa i te ʻāmahamaharaʻa i roto, e vai ra i roto i te ʻĒtārētia, i roto i terā pupu, ʻaore rā i terā taeaʻe, terā taeaʻe, i mua i te haʻavāraʻa, ʻua tuʻuhia i mua i te aro o te feiā e ʻore e tiʻaturi i te Atua. E aha te tahi manaʻo nō te pārururaʻa i te ʻĒtārētia e te ʻorometua herehia, nō te mea, e au te parau o te ʻĒtārētia ʻia pāruruhia, e arataʻiraʻa tāna, terā arataʻiraʻa tā ʻoe i tātara mai. ʻIa ʻite te mau taʻata o tei rave i te hape, e tē vai ra tōna pārahiraʻa i mua, e i roto i te pātireia o te Atua. Tā Ietu i haere faʻaau, e tē fātata roa ʻoia i te hoʻi mai, e ʻere ānei, e te ʻorometua herehia? ʻĀmene, ʻāmene. Tē hinaʻaro nei paʻi ʻo Pauro e faʻahiti faʻahou i te parau paʻi tātou, te fā mātāmua o te ʻĒtārētia a te Atua. Te fā mātāmua o te ʻĒtārētia a te Atua, te haereraʻa i tiʻi te mau taʻata hara, faʻaora i te mau taʻata hara, i te faʻaʻite atu teie taote rahi, e te taote rahi, Ietu Metia. Terā te fā o te ʻĒtārētia. Mai te peu rā, tē vai ra te hōʻē ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia e tupu ra, ʻaita te ʻĒtārētia e nehenehe e tāpō noa i tōna mata. ʻAita te ʻĒtārētia e nehenehe e tāpiri noa i tōna tariʻa. ʻAita. Mai te peu e rave tātou i te reira, teie parau tā te Atua e faʻahiti ra ia Ieremia, ei tīaʻi, le sentinelle, la sentinelle. ʻĀreʻa tātou terā manaʻo tā te Atua e parau. Tē parau ra te Atua ia Ieremia, Ieremia, ʻia tiʻa ʻoe i niʻa i terā patu, ʻia hiʻo ʻoe i rāpae au. E ʻite ʻoe i te mau fifi e fātata mai ra i Ierutarema. Terā rā, ʻia fātata mai te fifi, faʻaʻoto i te pū i roto i Ierutarema. Tē vai ra te tahi fifi e tupu nei. Mai te peu, ʻaita ʻoe e faʻaara i Ierutarema, tē vai ra te tahi fifi e tupu nei, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava. E ani vau i te hoʻo, e toto o Ierutarema i niʻa iāʻu. Nō te mea ʻaita ʻoe i rave tā ʻoe ʻohipa, tā ʻoe tuhaʻa ʻohipa, ei tīaʻi, sentinelle, nō Ierutarema i taua taime ra. E nuʻu ā te parau a te Atua i mua, ia Ieremia, i te faʻahitiraʻa ē, Ieremia, ʻeiaha noa atoʻa ʻoe e hiʻo i rāpae te fifi, te fifi nō rāpae au mai e tomo mai. Fāriu ʻē rā ʻoe tō ʻoe aro i roto ia Ierutarema, e hiʻo ʻoe i roto i Ierutarema, mai te peu ra tē vai ra te tahi fifi. E mai te peu tē vai ra te tahi hara tā ʻĪteraʻera e rave nei, i roto i Ierutarema, faʻaʻoto ʻoe te pū. Mai te peu ʻia ʻore ʻoe e faʻaʻite, e ani vau i te hoʻo o te toto o Ierutarema i niʻa iā ʻoe, Ieremia. Tē vai ra te tuhaʻa ʻohipa a te hōʻē tīaʻi, sentinelle, mai te tau o Ieremia. Tē vai atoʻa ra te tāpura ʻohipa a te ʻĒtārētia i teie tau, i roto i te tuhaʻa ʻohipa, te fifi, te hara tā tātou e tuatāpapa nei. ʻEiaha te ʻĒtārētia ʻia tāpō noa i tōna mata. Nō te mea, e ani mai te Atua i te hoʻo i tāna ʻĒtārētia. Terā rā, ʻua hōroʻa atoʻa mai te Atua i te tahi mau, mea parau paʻi vau e te tahi mau faʻaitoitoraʻa i te ʻĒtārētia, ā? Tē nā ʻō ra, tē hinaʻaro nei au e taiʻo te ʻīrava 12. Torinetia 1, te pene 5, e te ʻīrava 12. E aha tāʻu e faufaʻa e parau i tō rāpae au ra? ʻAore ānei ʻoutou, ʻaore ānei ʻoutou e parau i tō roto na? Tē taʻa ra ia tātou? E parau noa e vau te fifi e vai ra i rāpae? Tō rāpae? ʻEita, e parau atoʻa ra vau te fifi e vai ra i roto i te ʻĒtārētia. ʻĪrava 13, ʻāreʻa tō rāpae au ra, nā te Atua ia e parau. E tēnā na, e faʻataʻa ʻē atu ʻoutou i taua taʻata parau ʻino i roto ia ʻoutou na. Tē vai ra te tahi tuhaʻa ʻohipa, tuhaʻa ʻohipa tā tātou e au ʻia rave i te pārururaʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. Nō te aha? ʻIa ʻore te taʻata ʻia pari, ʻia ʻore atoʻa Tātani e pari i te ʻĒtārētia a te Atua, i te nāʻōraʻa ē, ʻia rānei te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. Tā rātou e parau nei te ʻĒtārētia teie a te Atua, ʻia ʻore te Atua ʻia pari. Tē haʻamanaʻo nei tātou te tahi ʻīrava, te tahi ʻāʻamu. Te taime paʻi e ʻaha ra ʻo ʻĪteraʻera. Tei niʻa ʻo Mōte i te mouʻa Tinai. Te taime rā pau mai e Mōte, tē ʻupa ra, tē faʻahanahana ra teie ʻītoro, te ʻītoro terei tā ʻĪteraʻera i haʻamau. E aha tā te Atua e parau ia Mōte? E parau te Atua ia Mōte, e haʻamau vau i te pupu taʻata. ʻUa tiro, e haʻamau vau. E parau ra Mōte, ʻeiaha. ʻIriti rā ʻoe tōʻu iʻoa mai rāpaeʻau mai, mai roto mai te puta ora. ʻEiaha rā ʻoe e haʻamau ia rātou. E ārai, pure ārai nō te pupu taʻata. E ārai Mōte nō te pupu taʻata. Te piti, tē parau atoʻa ra Mōte i te Atua, te Atua, mai te peu e haʻamau ʻoe i te pupu taʻata. E aha tā terā mau nūnaʻa e parau, te parau nōʻu? Tē taʻa ra tātou, mea pūai terā parau. E aha tā te taʻata e parau i te ʻĒtārētia a te Atua, mai te peu tē vai ra terā hara i roto i te ʻĒtārētia a te Atua? Nō te reira mea faufaʻa, tē vai ra hoʻi te tuhaʻa tā te ʻĒtārētia e au ʻia rave. ʻIa vai, ʻia tāpeʻa noa tātou terā identité o te ʻĒtārētia a te Atua. ʻIa vai, ʻia protéger, ʻia pāruru tātou i te ʻĒtārētia a te Atua. E ʻere te ʻĒtārētia a te ʻorometua, e ʻere te ʻĒtārētia a terā tīaʻi, ʻĒtārētia teie a te Atua. Te hara, ʻeiaha te hara ʻia vai i roto i te ʻĒtārētia. Tuhaʻa ʻohipa tāʻu, tuhaʻa ʻohipa tā tātou pāʻatoʻa e au ʻia rave. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Philip. Māuruuru, māuruuru e te ʻorometua i teie mau parau faʻaitoitoraʻa. Tē hōroʻa atoʻa mai ra tā tātou arataʻiraʻa, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te rāveʻa. Nō te mea te parau a te Atua, ʻeita noa te parau a te Atua e haere mai e faʻahapa. ʻIa ʻite atoʻa rā tātou e rāveʻa tā te Atua. Tē pāpaʻi ra ʻo Pauro i tō Tetaronia, Tetaronia 1 te pene 4, mai te ʻīrava mātāmua tae roa atu i te ʻīrava 8. Tē parau maitaʻi atu nei ā mātou ia ʻoutou, e te mau taeaʻe. E tē aʻo atu nei ā ʻoutou i te Fatu ra ia Ietu. E mai tā ʻoutou i ʻite aʻenei e mātou i te huru o tō ʻoutou haereʻa, e au ai i te Atua, ʻia rahi atu ā tō ʻoutou nā reira. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou i te aʻo tā mātou i tuʻu atu ia ʻoutou nā te Fatu ra nā Ietu. Teie hoʻi tō te Atua hinaʻaro ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou, ʻia ʻore ʻoutou ʻia faʻaturi. ʻIa ʻite tō ʻoutou atoʻa e ʻati noa i te vaiiho i tōna iho tino, mā te maitaʻi e te tura. ʻEiaha ʻia tuʻu-noa-hia i te hinaʻaro tiʻa ʻore, mai tō te ʻētene tei ʻore i ʻite i te Atua ra. ʻIa ʻore roa te hōʻē ʻia rave i te hapa e te mea tiʻa ʻore i tāna taeaʻe i taua mea nei, nō te mea nā te Fatu e tāhoʻo mai i te reira. ʻO tā mātou ia e parau atu, e ʻua faʻaʻite hua atu ia ʻoutou i mūtaʻa iho ra. ʻAore hoʻi te Atua i nōmino mai ia ʻoutou nō te parau faufau, ʻia maitaʻi rā. E teie nei, ʻo tē pātoʻi mai, e ʻere ia i te taʻata tāna i pātoʻi mai ra, te Atua rā. ʻO tei hōroʻa mai tōna Vārua Maitaʻi ia mātou nei. Te ʻorometua herehia, te tuhaʻa hopeʻa. ʻIa pātoʻi tātou i te mau faʻaararaʻa a te Atua, tē pātoʻi ra tātou i te faʻaararaʻa a te Vārua Maitaʻi. ʻO te faʻaʻo, e haere mai nei paʻi hoʻi tātou e faʻaitoito i terā mahana i muri mai i terā mahana. ʻEre ānei, e te ʻorometua? ʻOia mau, taeaʻe Philip, ʻia pātoʻi tātou i te reo o te Vārua Maitaʻi. Nā te reira e hōroʻa ra i te ʻūputa o te hara i te tomoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa, te tomo atoʻa ra i roto i te ʻĒtārētia. ʻAita atoʻa ʻo Pauro i vaiiho noa te ʻĒtārētia mai te peu e, mai te ʻore i hōroʻa i te rāveʻa, l'antidote, te rāʻau ʻia rapaʻau, ʻia rapaʻau ʻo Torinetia, ʻia rapaʻau ʻo Tetaronia, ʻia rapaʻau atoʻa i te mau ʻĒtārētia a te Atua i teie mahana. ʻUa hōroʻa atoʻa ʻo Pauro, ʻua hōroʻa atoʻa te Atua nā roto ia Pauro te rāʻau ʻia rapaʻauhia tātou. Mai te peu ʻua ʻotopahia tātou, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, tē vai ra te tahi rāveʻa, tē vai ra te tahi rāʻau nō te rapaʻau ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te mau manaʻo ē, mai te peu ē, mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, terā fifi nō te ʻāmahamaharaʻa. Teie fifi, te taʻotoraʻa tāne vahine, immoralité sexuelle. Mai te peu, ʻua ō te ʻĒtārētia i roto i taua fifi ra, nō te mea hoʻi ʻua tāpiri tātou i tō tātou tariʻa, ʻua tāmau tātou, tāpiri tātou i tō tātou mau tariʻa i te piʻi a te Vārua Maitaʻi, i te mau pū a te Vārua Maitaʻi, i te mau tuō a te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea tātou te Atua e vaiiho noa ia tātou mai terā noa, tātou ʻo Ietu i vaiiho ʻōtare noa ia tātou, tā Ietu i haʻapāpū mai ia tātou, e tō vaiiho ʻōtare atu. E hōpoi atu, e tono atu nei au te Vārua Faʻaō, le Saint-Esprit, te Vārua Maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou, tā te Atua e vaiiho ʻōtare noa ia tātou, tē vai ra te Vārua Maitaʻi, nāna e paraparau noa ra ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, i roto i te Torinetia 1 te pene 6, e toru paʻi nau tuhaʻa tā Pauro e hinaʻaro nei hōroʻa, ei rāveʻa, ei rāʻau, nō te rapaʻau i te fifi, te taʻoto a te tāne i te vahine, l'immoralité sexuelle. Tē nā ʻō ra paʻi te tuhaʻa mātāmua, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou ē, ʻua tāmāhia tātou, ʻua haʻamoʻahia tātou, ʻua haʻaparau-ʻia tātou, i roto i te iʻoa o te Fatu Ietu Metia. Nā roto i te Vārua Maitaʻi. Te tuhaʻa mātāmua, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa ia tātou, Torinetia 1 te pene 6 i te ʻīrava 15, e mau mero tātou nō te Metia. Te tino o te Metia, ʻoia hoʻi te ʻĒtārētia, mau mero tātou i roto i te Metia. Rau atu ā te huru o terā mero, te huru o terā mero. ʻIa au, mai tō tātou tino atoʻa te huru. Ietu, faʻahōhoʻa atoʻa ra Ietu, Pauro, i te tino, i te ʻĒtārētia, te tino a te Metia. Te tino o te Metia. Faʻahaʻamanaʻo tātou, ei, tei roto tātou, ʻua ʻāmuihia tātou e te Metia. Te toru, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro nā roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tā tātou ʻīrava arataʻi, faʻahaʻamanaʻo ia tātou i tō tātou tino, ei hiero nō te Vārua Maitaʻi, faʻahoʻi terā cadre, faʻahoʻi terā arataʻiraʻa, faʻahoʻi terā niu, tō tātou tino, e ʻere ia nō tātou. E arataʻihia ra te Vārua Maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, te rāveʻa hōʻē noa, nō te tahi oraraʻa maitataʻi, moʻa, pūmau, i roto i terā ʻatiraʻa tāne vahine, i te roaʻaraʻa mai ia terā ʻatiraʻa, tō tātou, e te Metia, nā roto i te Vārua Maitaʻi nā mua roa. Mai te peu hoʻihoʻi faʻahou mai terā hiʻoraʻa tō tātou ia Ietu, e upoʻotiʻa tātou i niʻa i terā hara. Tāʻu e haʻamāuruuru nei i te Atua, hōroʻa atoʻa te Atua te mau rāveʻa, te rāʻau, ʻia rapaʻau i te fifi, i te hara e tupu atoʻa nei, pēneiaʻe i roto i tā tātou mau ʻĒtārētia i teie mahana. Tāʻu te mau manaʻo, e taeaʻe Philip. Māuruuru, te ʻorometua herehia, e te manaʻo hopeʻa roa, nō te parau nō te tāʻatiraʻa, te faʻaipoiporaʻa, e te ʻoreraʻa e faʻaipoipo, nō te mea e tuhaʻa te reira i roto i te māʻitiraʻa tā te taʻata e māʻiti, tē parau ra Pauro mea maitaʻi ʻia faʻaipoipo, ʻia tāʻatihia te hōʻē tāne i tāna vahine, haʻapāpū faʻahou, terā te parau tā Pauro e parau ra, te tāne i te vahine. E ʻaita atoʻa e fifi mai te peu e faʻaea paretenia noa te mau vahine, e te mau tāne faʻaea noa, ʻaita rātou i faʻaoti i te parau nō te faʻaipoiporaʻa. Tē vai ra te reira i roto i Torinetia 1 te pene 7, mai te ʻīrava mātāmua tae roa atu i te ʻīrava 40. ʻĪrava mātāmua tae roa atu i te ʻīrava 24, te parau ia nō te tāʻatiraʻa, te faʻaipoiporaʻa. E mai te ʻīrava 25 tae roa atu i te ʻīrava 40, parau ia nō te ʻoreraʻa e tāʻati, nō te mau vahine ra e te faʻaea paretenia noa ra. Te ʻorometua herehia, te mau manaʻo hopeʻa, ʻoe i niʻa i tō ʻoe tiʻaraʻa ʻorometua, te parau nō te faʻaipoiporaʻa, nō te mea teie te tahi rāveʻa tautururaʻa, tē vai ra te maitaʻi tuaʻoa i roto i te parau nō te tāʻatiraʻa te tāne i te vahine. Tē vai atoʻa ra te haʻamaitaʻiraʻa i roto i te parau faʻaea noa ra, nō te mea e faʻaauraʻa atoʻa te reira nā te Atua e reira nei, te ʻorometua herehia. ʻOia mau, tē vai ra te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa i roto i teie nau hiʻoraʻa toʻopiti, i roto i te tahi tāne, te tahi vahine ʻia faʻaipoipo rāua, tē vai ra terā, e parau paʻi terā taura, e toru paʻi tōna taura, e ʻere noa te tāne i te vahine, tē vai atoʻa ra te Atua, i roto i te ʻatiraʻa tāne vahine, i roto i te faʻaipoiporaʻa, i roto i te ʻatiraʻa i te vai ra, ʻia ʻite anaʻe te tahi tāne, te tahi vahine, tē vai ra te Atua i roto i tō rāua ʻatiraʻa, i roto atoʻa te taime e taʻoto ai rāua, i roto i terā acte sexuel, e ʻite hoʻi rāua tē vai ra te tahi haʻamaitaʻiraʻa i roto i te ʻohipa. ʻUa parau na tātou i te ʻōmuaraʻa, te acte sexuel, terā paʻi taʻotoraʻa tāne vahine, mai te peu ʻaita i faʻaipoipohia, e ʻere atoʻa te reira i te mea maitaʻi i mua i te aro o te Atua, e hara atoʻa te reira i mua i te Atua. Te taʻotoraʻa tāne vahine, Mea faʻaauhia ʻōna, ʻōna anaʻe, nō te ʻatiraʻa tāne vahine faʻaipoipohia. E terā te tahi haʻamaitaʻiraʻa. E parau paʻi, e ʻere atoʻa ra te manaʻo nō te faʻahaparaʻa terā mau taʻata ʻoia anaʻe, ʻaore rā, mai te ʻore faʻaipoipo, célibat. ʻEita, hōroʻa atoʻa te Atua te tahi fānaʻo, te tahi haʻamaitaʻiraʻa i roto ia rātou. I roto ia rātou. Mā te ʻore e ō roa atu i roto i te faʻanahoraʻa, te taʻotoraʻa te tāne e te vahine, i roto i te acte sexuel. Mai te vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, i au te Pīpīria, i au te parau nā te Atua, mau haʻamaitaʻiraʻa nō roto atoʻa mai i te mau pupu taʻata. Tē hinaʻaro ra Pauro e faʻahiti nā roto i te mau ʻīrava, noa atu ā mea faʻaipoipo, noa atu ā mea te ʻore tāʻatihia, mea te ʻore faʻaipoipo, célibat, on n'est pas à l'abri. ʻEita tātou i pāruruhia i teie mau tāmataraʻa a Tātane. ʻEita, ʻeita, ʻeita roa atu. Nō te reira, te Atua o Pauro, te Atua nā roto ia Pauro, faʻahiti i terā parau i roto i te Torinetia 1, i te pene 6, e te ʻīrava 18, i te 18. Torinetia 1, Torinetia 1, pene 6, e te ʻīrava 18. Tē ʻō atu vau, ʻīrava 18, te ʻōmuaraʻa te 18, e maʻue ʻē atu i te faʻaturi. Mea au roa terā ʻīrava. E maʻue ʻē atu i te faʻaturi. Nā roto te reo farāni, fuyez, fuyez l'impudicité. On n'est pas à l'abri. ʻEita tātou i pāruruhia i te mau tāmataraʻa. Terā rā, mai te peu tōʻu ʻatiraʻa tei niʻa i te Atua, tei niʻa ia Ietu, e ʻoaʻoa vau i roto i terā ʻatiraʻa tōʻu faʻaipoipohia e tāʻu vahine, e ʻoaʻoa atoʻa vau, mai te peu ʻo vau anaʻe, mā te ʻore vau i faʻaipoipo. Tē nā ʻō ra paʻi ʻia maʻue ʻē atu ia tātou i teie parau nō te faʻaturi, e ʻōmuahia teie manaʻo, i te maʻueraʻa tātou, le fait de fuir l'immoralité, cela va venir, e tupu mai ʻoia nā roto hoʻi terā manaʻo ē, tē hinaʻaro nei tātou i te tāhōʻē i te Mesia. Nā mua roa. E parau paʻi vau ē, faʻaipoipohia vau, tāʻu vahine faʻaipoipo, ʻo tāʻu i here, ʻo tāʻu e aupuru nei, ʻo tāʻu e haʻamāuruuru atoʻa nei i te Atua iāna i roto i tōʻu oraraʻa. Terā rā tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū e te Atua, ʻo ʻoe tāʻu e here nā mua roa. Mai te peu ē terā tō tātou faito, e poʻotiʻa tātou i niʻa i te mau tāmatamata. Terā rā ʻia maʻue ʻē atu tātou i te parau nō te faʻaturi. Fuyez l'immoralité sexuelle. Terā te tahi mau parau e faʻaitoitoraʻa nō tātou. Te fifi e tupu ra i roto i Torinetia, te fifi atoʻa paha tē tupu nei i roto i tō tātou mau oraraʻa ʻutuāfare, i roto atoʻa te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē tupu nei te mau ʻohipa. Tātou ʻo Tātane e taʻoto noa ra, tē ʻimi ra Tātane i te pau iāna, mai te hōʻē riona i ʻuʻuru, tē ʻimi ra i te rāveʻa e te pau iāna. Terā rā, ʻua upoʻotiʻa Ietu, Jésus a déjà gagné, ʻua upoʻotiʻa na Ietu. Tōtonu ra tō tātou mata i niʻa ia Ietu. Here tā tātou mau vahine faʻaipoipo, here tā tātou mau tāne faʻaipoipo, nā mua roa rā, ʻa here ia Ietu nā mua roa. Terā te mea faufaʻa aʻe, roto i tō tātou oraraʻa. Terā te tahi mau manaʻo, e taeaʻe Philip, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua herehia, te mau parau faʻaitoitoraʻa, e māuruuru atoʻa ia tātou, ʻo tē faʻaroʻo mai, ʻo tē peʻe mai, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o te Atua, i roto i tāna arataʻiraʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia ara maitaʻi, nō te mea, eʻita te ʻenemi e faʻaruʻe ia tātou, eʻita atoʻa tātou e itoito mai te peu ē, eʻita tātou e tāmau, e tāmau i tō tātou oraraʻa i roto i te Mesia. Nehenehe tātou e parau ai ē, tē ora nei tātou i roto i te Mesia, nō te mea ʻaita e taʻata e nehenehe e haere mai e faʻaʻō ē, ʻua ora ānei tātou i roto i te Mesia. Terā tātou e nehenehe e parau ai ē, tē ora nei te Mesia i roto ia tātou, mai te peu ē tē haʻavare ra tātou, nō te mea, ʻua ʻite te Mesia ē, ʻaita tātou e rave ra i te reira. Māuruuru maitaʻi e tō ʻorometua herehia, te mau parau faʻaitoitoraʻa. E riro tātou, tō tātou tino e hiero nō te Atua. E ʻaroraʻa teie i roto i tō tātou oraraʻa, nō reira te mau parau faʻataehia mai ia tātou, nō te tauturu ia tātou, nō te faʻaitoito ia tātou i roto i teie oraraʻa. Teimaha, fifi, fātata roa rā te hoʻi mai nei tō tātou Faʻaora, ʻaita tātou e ora faʻahou i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, tē faʻaoti ra tātou, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te hepetoma, nā tō ʻorometua herehia tātou e ʻāmui i roto i te pure, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Pure tātou. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora ʻo Iehova. ʻUa hōroʻa mai nei ʻoe te arataʻiraʻa, te niu, E au ia mātou ʻia faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa. ʻĀreʻa rā, ʻua tauihia mātou e ʻere faʻahou te taʻata tahito, ʻua tauihia mātou nā roto i te toto o te Fatu, o tō mātou Fatu Ietu Metia. Hau atu ā rā, ʻua riro tō mātou tino ei hiero nō te Vārua Maitaʻi. ʻIa vai terā ʻīrava i roto i tō mātou mau upoʻo, mau oraraʻa, mau ʻāʻau. ʻIa nehenehe, ʻia nehenehe ʻoe e tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai ʻoe te mau tāne faʻaipoipo atoʻa i tā rātou mau vahine, te mau vahine faʻaipoipo i tā rātou mau tāne. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou. Pāruru ʻoe ia rātou i teie mau mārēraʻa a Tātani. Mau taʻata atoʻa o tei ʻore faʻaipoipohia, pāruru ʻoe ia rātou i teie mau haʻavīraʻa a Tātani i roto i tā ʻoe ʻĒtārētia, i roto i te mau ʻutuāfare. Pāruru ʻoe ia mātou pāʻatoʻa. Tiʻa ia mātou e tō mātou Atua, faʻatupu i tō ʻoe hinaʻaro. ʻIa rave rā mātou i te faʻaotiraʻa pāpū, i te hereraʻa ia ʻoe nā mua roa e tō mātou Atua. Tō mātou Atua, ʻua here mātou ia ʻoe nō te mea ʻua here ʻoe ia mātou nā mua roa. E tē hinaʻaro nei mātou e te haʻamāuruuru ia ʻoe nō tā ʻoe tuatāpaparaʻa, nō tā ʻoe parau. Haʻamāuruuru atoʻa ʻoe mātou ia ʻoe nō te mau taeaʻe, mau tuahine atoʻa i ʻāpeʻe mai. ʻIa nehenehe ʻoe e pāpetito ia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E tē pure nei mātou i teie pure nā roto i te iʻoa moʻa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻo tei vave i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.